Games along kachipate dun atumaphan dong kamukam along Karcho. Guwahati Kirby Students Boys Hostel along Kirby alam kang thim kaningji kachipate pon. Rong nihang Kirby lamet amay asa hemalong chong may pi kapamanji aphan KLE lapen KCS pen kachisi. Kardom Pini prime time abirta ke thana bang nilisami marvelous strong parpi nonarjuik tha birta angton pen Dongkamukam Sports Association pen Dongkamukam Master Games Association atum chelangsi pini Dongkamukam High School along bang nerkep European Master Games along kachipate dun abang fu bang pia tumaphan karcho asai kedeng Kedamtang jakhong inkoira trok arni pen Italy Torino along kapado European Master Games along India mate Assam Kirby Anglong pen kachipate dun bang narke batung laki Assam Master Games Association Kongchun bang Dhansing Rongpi Borsing Rongpi Dhansing Terang Monmohan Das Langhub Rongpi Pokhila Ingtipi Kareng Tisopi lapen Junali Timungpi atumaphan Mirabutung Manalo lapen Kirby apuho pensi Archo Ponlo Karcho amayahut All Assam Master Games Association Kongchun bang Dhansing Rongpi ahin pen Kopi aphansi Master Games kibi ponang kokma lapen Assam mate Kirby Anglong pen kunat natsi kachipate dunma anparta ko ansi nong ihai hui ke wanlong ma aputhak klar dakpen rada thengnu ningje muni datum ke pathu bomlo pathulo te bonchita alang itung arta nangbat bomapi pisod some enlo aso asudolo naso phelang tum ke pathu awar sai alung leda lapen ke aja korting jira tumke alang tum ke bathua por par etlo pulote hang akam abedet po alang tum bhem to chot hang akam klem abar sayabe alang to hel afiong akrom bhari bhari lo alang itu kam ke klem kidam kiju anta alang tum kisik sak dolo lason uposinil tumat halo lahaya kisar aprang ex player atumaphan alang tum apran amui ke media bhan alang tum Halapu alohisar po aman pen kacetong dut CEM tuliram rong hang kaningji atengke eok epran kachelana henlo kethinai asai lo lapen laso eok apran pame phunji pulote kapathu henu adowai ke lasi anutina bang phubang phia tumta kapathu ahin RDP nangji pusi CEM chuningri lapen ke ye non ki thurmiya we tumaphan je master game plan tum chinilo je 30 age pen below mane 30 years pen akat ningan thong ke pen ke komatum lo ke komatum ansi le tum pen ne olympic ta ho world cup ta ho ba kape asian game ta ho ba kape ele tum participants logi ta master games jitu nikela pen 30 plus 30 above kapathu ajutang kangthur ponji aphan along tin constituency along kuti kep atang kapanong ponsi stadium kimbom lula anparta non khelo india ahin pen hanjang langso along kuti phokep lapen hamren along kuti phokep atangka panong ponsi kapathu ahin kapachin thur pon po puta CEM ningjesi dongkamukam along non kechengsi Assam Master Games nang kibiji along nili unan chirap chito dunji pusi mayalong ningje sports culture ke ranji ये थर्ड क्लास के मुखान 30 years आईएस पेन के पर मुखान इंटरेस्ट पंजी अखान अलग के अखान कुंडा रेस कर के अलग का मुकाम ऑल असम मास्टर गेम एसोसिएशन ट्रेनिंग के दाखल ट्रेनिंग के मुकाम 2019-20 लासो पेन के दाखल मुकाम माइकन के तरह Pini Karcho amayalong MEC Richard Tongbi nominated MEC Chandra Chetri pen danglok ongdung manpeng kidoatum chetongdun Dipu pen camera person Sarjit Kathar pen Digonto Teron Kirby Anglong live Kirby akhaya to methangang bong kaching kia hut banga khayalam ethebak enpon pete kaching ki pajothek the lapen angtan kacharlia tum setame lapuson si nangman bomajok Chiti ni phaing koiranar cap arni Guwahati Kirby Students Boys Hostel along
kapregalam ningje pon pepin pen lam kaningje kachepate padopon lapuson methang alam eki kangchok long pen athetin kaningje pon along kengsanga solam kaningje pon ver lake lamet kavya khai ke kithitanga khai lopu sar chandrakanta terang lun anta kabonda ponangkok lake isi ningduk meme alampu jetheglong si guwahati rongsopi kecharli atum pen methang alam choklim pen kaningje pon ver jiaphan saideng pon Karbi hostel a monitor Thare Linson Ronghang GGKSA Maipu Barim Thorom Singh Ronghang lapen hostel Dorapeda Tumpen Chingwai Ponsi Bangso Karbi Alam Kangthim Kaningje Kachepate Padupon Kachepate along ke Cheng Sianong e Thare Hastings Teron Hinianong e Thare Sarkurim Teron lapen ke Thomanong e Thare Jari Hansia Tumsi Chepalong Pon Bangso Kachepate along Thare Linson Ronghang Thare Thorom Singh Ronghang Thare Mutiar Be lapen Thare Sarmukrang Be atumsi ingkrung ing saidon Difupen Roson Hanse Karbi Anglong live Kevangji Phaikuni ni phai ingkoira hini ingkoira ke thom lapen ingkoira phli surihini ra Chriser Cap Arni Tara Langso Cultural Complex along Karbi Lamet Amai lapen Karbi Jutang asong atum Chipatir Pi Ponsi isi ingthim lim Karbi khai kachingrum achong mai pi puthot kapadopon thujia puthak Pini Karbi Lamet Amaya Sahem along Kachingwai Karbi Atumke Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong District pen Anparta Assam Angkang Pia District along ta Karbi Khaido lapen Anparta Assam pen Kachedai State Meghalaya Arunachal lapen Nagaland along anta Kavoleng Dundo lapen Anparta Bangladesh lapen China adet Tibet ahawar along ta Karbi do pusi non birta longpon Lahai kachingki kachathanji aphan Karbi Anglong isivet kido thekji aphan lapen kisung ke boya hin un anke kachepa jok thekji aphan pusi non nangkele ji phaikunia chiklo ni phai ingkoira hini ingkoira thom lapen ingkoira phi surihini ra Chriser Cap Arni Tara Langso Cultural Complex along Karbi Lamet Amai lapen Karbi Jutang asong atum Chepatir Pi Ponsi Hamphang asong atum kacheto kacherapen isi ingthim lim Karbi khai kachingrum achong mai pi puthot kapado thuji aphan sik chedang pon Bangso asai kapachun jiaphan KCS Kongchun Bang Vidya Singh Rongpi aphan Maipu KLNLF Amaipu P Dili aphan Claim Maipu Karbi Lamet Amai Akongchun Bang Kamsing Hanse aphan Kongchun Bang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan Chief Patron lapen Minister lapen EM Doan atum an aphan Patron ang hoi Pekponsi isi ingtangklong thirklong atirikam amai sengpon News Text Report Karbi Anglong Live Bharat Sevashram Sangha pen Kilang Chari Bomjengka ahawar along Pranabananda Vidya Mandir HS School along Pinyada Porphai Narkebra Achitimpen SSB Major Kantilal lapen Ari Sanghotum Humri Damsi Thengpiaklim ke asai dengpon Thengpiaklim so ke asai ke dengpon along PVM HS School a Principal Chesong Terang ahin pen setami Ningarong pen SSB Inspector Kantilal aphan kedeng asai klempon Lason si Arniki ong penta Karbi Anglong arlo NRC asai kamaphan nangdo chot sitami pregjam Charlie asai hemalong humri damsi school ahem thengpiaklim ki kisom asai klempon lo son thak thaksi Kantilal penajok dongkamuka mahawar pen chenglok ki ong dong fishery along lang ok aan anta akijoy pen pipon SSB Major Kantilal amenari deng tangka chepek ponsi awareness ajai me klempon loputa phirangki aphan chethan pon मैं अधीनस्थ अधिकारी इंस्पेक्टर जी डी कांतीलाल अल्फा कंपनी 68 बटालियन से मैं कार्यरत हूँ। मेरा तुमप्रेंग से लेकर माइलो तक एनआरसी ड्यूटी है और हम पर्यावरण के लिए खुद और पब्लिक को जागरूक करते हैं। तो शुरुआत डोंका मुकाम स्टेडियम में रोड डोंका मुकाम से वोजाई वाले रास्ते में और वेटनरी विभाग में लगाया। उसके बाद तुमप्रेंग हाई स्कूल में प्लांटेशन किया। उसके बाद डोंका मोकाम हाई स्कूल में प्लांटेशन किया। उसके बाद जंखा हाई स्कूल में प्लांटेशन किया और साथ साथ प्लांटेशन के साथ साथ स्वच्छता अभियान स्वच्छ भारत अभियान भी किया। और अभी फिलहाल लोकेशन अभी जंखा हाई स्कूल विद्या मंदिर हायर सेकेंडरी स्कूल में 85 पेड़ का वृक्षारोपण किया है। हमारी पूरी टीम अल्फा कंपनी प्लस
स्टाफ से मिलके हम लोगों ने प्लांटेशन Jengkha PVM Higher Secondary along lethot sitame pirthea botor bukan kahinupen kape jogji lapen ke tomon ke me kachodeng longji aphantu mathasi amina tangka chipadampen rong pharohini sosia thengpia klim namsi sayang deng pichun pon anparta pirthea tomon langnopen cyber crime lahai pen kachipa jog thekji aphan charliao sumara tumpen kachingrum amayalong kantilal pen ajok bidi sore pitekang मेरी टीम हम लोग मिलके कोशिश करते हैं हर दिन पर डे कि हम कुछ न कुछ एक्टिविटीज जो दूसरे के लिए देश की खातिर माता धरती की खातिर या करोड़ों खरबों देते हुए भी नहीं मिलेगा इस तरीका का पर्यावरण Jengkha Theplia Ramalong Kido Panong Singh Rongphar Pranabananda Vidya Mandir Higher Secondary School a principal Chesong Terang headmaster lapen bang ingkoy rapli than bangatum SSB Major Kantilal pen kedeng pona sai kamalong ningkang sam ke theglong ajok alang liphan kachuro PC ingsam jin pen sayang deng pichun pon Hamren pen Daniel Inghi Karbiang Long Live Pini prime time abirta bangke lapan sikang ton iglo dumi thakme kardom